Arni kangsam keme, jirpo lapen jirpi atum. Ilitum Karbi Anglong arlo dele atok ano kedo kali, bang adim bang ahavar sitame atok ano kedo. Non neli kevang atokpik adim, rong daingnam rong atok chadi ladak. Sitame isi akejoi abangke tovar abangke mesen, tovar abangke locking system atovar do, lapen ejak along ke interlock atovar sitame ejak abangke pakka rasta side, mate tovar abangke tovar ki-ik side. Rong atokpiklo sitame tovar abangke mesen, lapen kacheleng kachedam atovar abang mesen. Ilitum Karbi Anglong ahavar abangke lahenlo kasiksak, kedam kevang ilitum along kesungpik. Tebon sitame dak ke atok ano, rong atok ano sitame tovar abangke me-o, lapen monit atum jirlo phirlo le helat pu sitame ladak latum kedam kevang aphan joike. Aphrang phrang abang sung tahai mene, tebon sitame non abangke latum abangke chelat abangke joi-o, joikelo. Athema damji aling, nahok le dam sitame, rongsopi le dam sitame, tovar abangke dokri, lapen tovar abangke do-et, tovar kemesen de pakka rasta side. Lahen isi akejoi ilitum ahavar pen kacheprek dam ke lahenlo. Pen ladak neli atok ano non along madihu kelut. Rong atok ano kelut pen ketheklong ke lahenlo. Latum rong arlo tovar ari punon, hem adung arai punon, chiri arong kedopik. Lahen ta chiri arong side lo. Hem adung arai lapen tovar ajo an sitame chiri ke-i abang sele lepik, la tovar anta lahen ta chiri arong side lo. Si phar pen langdamlo pulo tangte ingsamjet lapen domesen, lapen ke isi ning kedoknei lapen kedomenei ke lahenlo. Ladak vopri vothung hedi, vo dopik lapen vo ke-ap pathuliot krai theklongle, lapen vo somar vo kangreng ase karjulong abangke ning samdop, athe ahavar pensi lirseng, lapen maran mareng api vo, votek voso kangreng ase kejume hedi, labangke dam aling tame arjulong, lapen thengpi thengphrang along choda kali si, vo ke hem kom, hem kom hem rai sitame, atar chepatar lap, tovar bethe betha tame vo atar theklong, thengpi angsong along sitame halahai avo aphan abangke alon dopik. Ilitum along abangke votek voso kejumpik pen ajok. Inglong ahavar do sitame rongsopi ajo an abangke votek voso kang-arveng ilitum along theklong. Non dihu neli rong ajo nangkedut ladak. Neli hem asor, po apai atum arong lapen achiklipo atum arong kevang. Atok ano kelutdun pen ketheklong latai silo. Jasemet neliphan nangpamatha abangke ilitum ahavar sitame tovar mesen anta ilitum kachelat aphan jongsi tovar mesenlo pulo tangte kedo kedam nahok le dodam sitame kejoi do. Latum abang rong atok ano sitame tovar abangke mepik mesen, chelat aling sitame ningkreng barla sitame damphon vangphon. Barla arve set ho sitame akechak nang ave. Lahenlo.